নমস্কাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ ইউটিউব চেনেল মাষ্টাৰ গণেশ এডুকেশ্যন লৈ তোমালোকৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সাম আহি আছে আৰু HSLC 2026 কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট মই MCQ লৈ আহিছোঁ তোমালোকে আসামিজ মিডিয়াম আৰু ইংলিছ মিডিয়াম ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে ইয়াৰ পৰা MCQ তোমালোকে লিখিব পাৰিবা তেনেকৈ মই অল সাবজেক্টৰ দি থাকিম আৰু টুৰিজম হস্পিটেলে ইয়াৰ কুৱেশ্যন সলভ দিম তোমালোকে চাবা আৰু স্যাটাৰডে আৰু সানডে মই লাইভ ক্লাস লৈ আহিম ভিডিও ক্লাস ম্যাথ সায়েন্সৰ ম্যাথ এতিয়া আইছো আজিৰ ভিডিওটো লৈ ইংলিছ মিডিয়াম আৰু বহুত আসামিজ মিডিয়ামত দুটাতে আছে এতিয়া তোমালোকে ইয়াৰ পৰা লিখি ল'ব পাৰিবা এতিয়া সায়েন্স ইংলিছ মিডিয়াম সায়েন্সৰ MCQ HSLC 2026 আৰু হাফ ইয়াৰলি 2025 ৰ কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট এতিয়া আইছো আজিৰ ভিডিওটো লৈ What happens when milk is left at room temperature during the summers? ইয়াত অপশন দিয়া আছে এনসাৰটো হ'ব ইট বিকাম সোর্স আৰু আসামিজ মিডিয়ামত গ্ৰীষ্মকালত কোঠাৰ উষ্ণতাত গাখীৰ ধোৱা হ'লে কি হয় ই টেঙা হৈ যায় তাৰপিছত 2 নম্বৰ the process of rusting of iron is an example of what kind of change? এনসাৰটো হ'ব chemical change লোত মামাৰে ধৰা প্ৰক্ৰিয়াটো কি ধৰণৰ পৰিৱৰ্তনৰ উদাহৰণ এনসাৰটো হ'ব ৰাসায়নিক পৰিৱৰ্তন 3 নম্বৰ what is the color of the flame when magnesium ribbon is burnt in air এনসাৰটো হ'ব dazzling white flame বায়ুত মেগনেছিয়ামৰ ফিতা এডাল জ্বলালে কি ৰঙৰ সীসা উৎপন্ন হয় এনসাৰটো হ'ব উজ্জ্বল বগা সীসা the white powder formed after burning a magnesium ribbon is অপশনটো হ'ব মেগনেছিয়াম অক্সাইড হ'ব মেগনেছিয়ামৰ ফিতা এডাল জ্বলোৱাৰ পিছত উৎপন্ন হোৱা বগা পাউডাৰখিনি হ'ল মেগনেছিয়াম অক্সাইড The next the reaction between magnesium and oxygen 2 from the magnesium oxide is an example of combination reaction মেগনেছিয়াম আৰু অক্সিজেনৰ মাজত যেতিয়া বিক্ৰিয়া ঘটে মেগনেছিয়াম অক্সাইড গঠন হোৱা বিক্ৰিয়াটো উদাহৰণ কি হ'ব সংযোজন বিক্ৰিয়া In a chemical equation the substance that undergo chemical change are called এটো কি হ'ব reactant ৰাসায়নিক সমীকৰণৰ যিবোৰ পদাৰ্থৰ ৰাসায়নিক পৰিৱৰ্তন ঘটে সেইবোৰক কি বুলি কোৱা হয় বিক্ৰিয়ক বুলি কোৱা হয় The new substance formed in a chemical reaction are called product ৰাসায়নিক বিক্ৰিয়াত উৎপন্ন হোৱা নতুন পদাৰ্থবোৰক কি বুলি কোৱা হয় বিক্ৰিয়াজাত পদাৰ্থ A chemical equation that is not balanced is called as skeletal chemical equation এটা অসম্বলিত ৰাসায়নিক সমীকৰণ কি বুলি কোৱা হয় জকা ৰাসায়নিক সমীকৰণ বুলি কোৱা হয় Chemical equation are balanced to satisfy which law এনসাৰটো হ'ব law of conservation mass কোনটো বিধি মানি চলিবলৈ ৰাসায়নিক সমীকৰণ সম্বলিত কৰা হয় বৰৰ নিত্যন্ত সূত্ৰ What does the symbol AQ represent in a chemical equation aqueous solution ৰাসায়নিক সমীকৰণত AQ চিহ্ন কি বুজায় জলীয় দ্ৰৱ In reaction calcium oxide plus H2O calcium hydroxide what is from এইটো এনসাৰটো হ'ব saccharine calcium oxide আৰু H2O আৰু ক্যালসিয়াম হাইড্ৰক্সাইড উৎপন্ন হয় কি হ'ব এইটো কি উৎপন্ন হয় ক্ষিতিলিত চূন A reaction in which two or more reactants combine to form a single product are called combination reaction যি বিক্ৰিয়াত দুই বা ততোধিক বিক্ৰিয়া লগ হৈ এডাল বিক্ৰিয়াজাত পদাৰ্থ উৎপন্ন কৰে তাক কি বুলি কয় সংযোজন বিক্ৰিয়া 13 reaction in which heat is releasing along with the formation of product are called exothermic reaction যিবোৰ বিক্ৰিয়াত বা বিক্ৰিয়াজাত পদাৰ্থ উৎপন্ন হোৱাৰ লগতে তাপৰ উদ্ভৱ হয় সেইবোৰক কি বুলি কয় তাপবৰ্জী বিক্ৰিয়া respiration is considered an exothermic process because energy is released শ্বসনৰ এটা তাপবৰ্জী বিক্ৰিয়া বুলি ধৰায় কাৰণ শক্তি নিৰ্গত হয় A reaction in which single compound breaks down to give simple substance is known as decomposition reaction যি বিক্ৰিয়াত এটা যৌগ ভাঙি সৰল পদাৰ্থলৈ পৰিৱৰ্তিত হয় তাক কি বুলি জনা যায় বিয়োজন বিক্ৰিয়া
What is the color of ferrous sulfate crystal? Answer to green. Ferrous sulfate স্ফটিকৰ ৰং কি হ'ব? সেউজীয়া হ'ব। On heating ferrous sulfate crystal, the gases evaporated smile like burning sulfur. Ferrous sulfate স্ফটিকৰ উত্তপ্ত কৰিলে নিৰ্গত হোৱা গেছ গোন্ধ কেনেকুৱা হ'ব? পুৰা গন্ধৰ দৰে। The decomposition of calcium carbonate to calcium oxide or carbon dioxide is an example of thermal decomposition. Calcium carbonate আৰু calcium oxide আৰু carbon dioxide লৈ বিয়োজন হোৱাটো কিহৰ উদাহৰণ? তাপীয় বিয়োজন। When lead nitrate is heated, it produces lead oxide, nitrogen oxide and oxygen. What is the color of the nitrogen dioxide gas? Brown. Lead nitrate উত্তপ্ত কৰিলে lead oxide আৰু nitrogen dioxide আৰু oxygen উৎপন্ন হয়। nitrogen dioxide গেছৰ ৰং কি হ'ব? মুগা হ'ব। The electrolysis of water is a decomposition reaction. The mole of ratio hydrogen and oxygen gases liberated is 2:1. পানীৰ বিদ্যুৎ বিশ্লেষণ এটা বিয়োজন বিক্রিয়া উৎপন্ন হাইড্রোজেন আৰু অক্সিজেন গেছৰ মল অনুপাত হ'ব 2:1. 21. In electrolysis of water, at which electrolysis hydrogen gas collected cathode. পানীৰ বিদ্যুৎ বিশ্লেষণৰ কোনটো বিদ্যুৎ দ্বাৰা হাইড্ৰোজেন গেছ সংগ্ৰহ হয়? কেথোডত। What happens to white silver chloride when exposed to sunlight? It turns gray. বগা সিলভাৰ ক্লোৰাইডক সূৰ্যপোহৰত ৰাখিলে কি হয়? ই মটিয়া হৈ পৰে। The decomposition of silver chloride is used in black and white photography. সিলভার ক্লোরাইড আৰু বিয়োজন ক'ত ব্যৱহাৰ কৰা হয়? কলা বগা ফটোগ্ৰাফি। Reaction in which energy absorbed are known as endothermic reaction. যিবোৰ বিক্রিয়া শক্তি শোষিত হয় সেইবোৰক কি বুলি কোৱা হয়? তাপগ্ৰাহী বিক্রিয়া। In the reaction iron plus copper sulfate, ferrous sulfate and copper, which metal is more reactive? Iron. আইৰণ আৰু কপাৰ সালফেট ৰিয়েকশ্যনত কি ঘটে? ফেৰাছ সালফেট আৰু কপাৰ উৎপন্ন হয়। বিক্ৰিয়াটো কোনটো ধাতু সক্ৰিয় হয়? আইৰণ। A reaction in which more reactive element displaces a less reactive element from its compound is called displacement reaction. যি বিক্রিয়াত এটা অধিক সক্রিয় মৌল এটা কম সক্রিয় মৌলক তাৰ পৰা যৌগৰ পৰা অপসাৰিত কৰে তাক কি বুলি কয়? অপসাৰণ বিক্রিয়া। What is the white process from when sodium sulfate react with a barium chloride? Barium sulfate. Sodium sulfate আৰু barium chloride বিক্রিয়া উৎপন্ন বগা অধাক্ষেপটো কি হ'ব? barium sulfate. A reaction that produces a ill soluble solid is called precipitation reaction. যি বিক্রিয়াতে এটা অদ্রাব্য গোটা পদার্থ উৎপন্ন হয় তাক কি বুলি কয়? অধাক্ষেপণ বিক্রিয়া। The reaction between sodium sulfate and barium chloride is an example of double displacement reaction. Sodium sulfate আৰু barium chloride বিক্রিয়াটো কিহৰ উদাহৰণ? দ্বি-অপসাৰণ বিক্রিয়া। The gain of oxygen by substance is a reaction is called oxidation. বিক্রিয়াত কোনো পদাৰ্থ অক্সিজেন লাভ কৰা কাৰ্যক কি বুলি কোৱা হয়? জাৰণ বুলি কোৱা হয়। The loss of oxygen from a substance in a reaction is called reduction. বিক্রিয়াত কোনো পদাৰ্থ অক্সিজেন হেৰুৱা কাৰ্যক কি বুলি কোৱা হয়? বিজাৰণ। In the reaction copper oxide plus hydrogen, copper plus H2 water, which substance is oxide? Hydrogen. কপাৰ অক্সাইড আৰু হাইড্ৰোজেন ৰিয়েকশ্যন কৰিব দিলে কপাৰ প্লাছ H2 উৎপন্ন বিক্রিয়াটোত কোনটো পদাৰ্থ জাৰিত হয়? হাইড্ৰোজেন। In the reaction copper oxide plus H2O, copper plus H2O, which substance is reacted? Copper oxide. Copper oxide plus H2O reaction হলে কি হ'ব? কপাৰ আৰু H2 বিক্রিয়াত কোনটো পদাৰ্থ বিজাৰিত হয়? কপাৰ অক্সাইড। A reaction involving both oxidation and reduction is called redox reaction. জারণ আৰু বিজারণ দুইটা সংগঠিত বিক্রিয়া কি বুলি কোৱা হয়? redox বিক্রিয়া। The substance that gets oxidation in a reaction is known as reducing agent. বিক্রিয়াত জারিত পদাৰ্থ কি বুলি জনা যায়? বিজাৰক দ্ৰব্য। The substance that get reduced in a reaction is known as the
অক্সিডেশ্যন এজেণ্ট। বিক্ৰিয়াত বিজাৰিত হোৱা পদাৰ্থক কি বুলি জনা হয়? জাৰক দ্ৰব্য। Corrosion of iron is commonly known as rusting. আইৰণৰ ক্ষয়িষ্ণুতাক সাধাৰণতে কি বুলি জনা যায়? মামৰে ধৰা। What is the color of the coating formed on a silver due to the corrosion? Answer হ'ব black. ক্ষয়িষ্ণুতাৰ ফলত চিলভাৰৰ ওপৰত গঠনৰ আৱৰণ ৰং কি? কলা হ'ব। The green coating on a copper object is due to the formation of copper carbonate. কপাৰৰ বস্তুৰ ওপৰত সেউজীয়া আৱৰণ কিহৰ গঠন হয়? কপাৰ কাৰ্বনেট। The process of oxidation of fat and oils in a food leading a bad smell and taste is called rancidity. খাদ্য থকা চৰ্বি আৰু তেলৰ জাৰৰ বিয়া গন্ধ খোৱাত হোৱা প্ৰক্ৰিয়া কি বুলি কয়? দুৰ্গন্ধিতা। Substances that are added to food to prevent oxidation are called antioxidant. জাৰণ ৰোধ কৰিবলৈ খাদ্য যোগান ধৰা পদাৰ্থবোৰক কি বুলি কয়? প্ৰতিজাৰক। Which gas is flushed into bag chips of prevent from getting oxidate? Answer হ'ব নাইট্ৰজেন। চিপছৰ পেকেটত জাৰণ ৰোধ কৰিবলৈ কোনটো গেছ ভৰোৱাই? নাইট্ৰজেন। Balancing the equation iron plus H2O is equal to ferrous oxide plus H2, the correct coefficient are 3, 4, 1, 4. আইৰণ আৰু পানীক ৰিয়েকশ্যন কৰিলে ফেৰাছ অক্সাইড প্লাছ H2 সম্মিলিত কৰিলে শুদ্ধ সহগবোৰ হ'ব 3, 4, 1 আৰু 4, 4. Which of the following is a displacement reaction? Zinc plus 2HCl, zinc chloride plus H2. তলৰ কোনটো এটা অপসাৰণ বিক্ৰিয়া? zinc plus 2HCl, ZnCl2 plus H2. What type of reaction is the digestion of food in our body? Answer হ'ব decomposition reaction. আমাৰ শৰীৰত খাদ্যৰ পাচন কি ধৰণৰ বিক্ৰিয়া হয়? বিয়োজন বিক্ৰিয়া। The reaction lead nitrate reaction is produced to lead oxide 2 PbO plus 2 nitrogen oxide plus oxygen. Answer is thermal decomposition reaction. 2 Pb lead nitrate plus reaction কৰিব দিলে lead oxide plus nitrogen oxide and oxygen তাপীয় বিয়োজন বিক্রিয়া. What is the chemical formula for rust? Fe2O3 into H2O. মামৰৰ ৰাসায়নিক সংকেত কি হ'ব? F2O3 H2O. Which statement is an incorrect for the reaction lead oxide plus copper reaction produced to lead plus carbon dioxide? Carbon dioxide is getting oxidized. 48. 2 PbO plus carbon to lead plus carbon dioxide জারিত হয়েছে। The reaction Fe2O3 to Al and Al2 aluminum oxide to iron is an example of displacement reaction. Fe2O3 to Al reaction with reaction কৰিব দিলে aluminum oxide iron বিক্ৰিয়াটো কিহৰ উদাহৰণ? অপসাৰণ বিক্ৰিয়া। মই 50টা MCQ দিছোঁ আৰু তোমালোকক তেনেকৈ আৰু MCQ সায়েন্সৰ লাগিলে তোমালোকে কলি হ'ল কমেণ্ট বক্সত। মই তেনেকৈ নেক্সট ভিডিঅ'ত দিম সায়েন্সৰ MCQ ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ HSLC 2026 and হাফ ইয়াৰলি 2025. মই সবৰ বুকৰ পৰা ষ্টাডি কৰি এইটো লিখিছোঁ, তোমালোকে ভালকৈ চাবা, ইয়াৰ পৰা খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট। লাষ্ট কুৱেশ্যন, what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron fillings? Hydrogen gas and iron chloride are produced. লোৰ গুড়িত লঘু হাইড্ৰক্লৰিক এচিড যোগ কৰিলে কি ঘটে? হাইড্ৰজেন গেছ আৰু আইৰণ অক্সাইড উৎপন্ন হয়। আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানেই, তোমালোকে ভালকৈ চাবা। মই এনে অল ছাবজেক্টৰ তোমালোকে দি আছোঁ, তোমালোকে ভালকৈ চাবা প্লিজ। তোমালোকে মোৰ ভিডিঅ'টো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিবা। ধন্যবাদ মোৰ মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল।